Methang alongle methang adim along cheraikom ke pulotangte matsi nangcheraikomjilang. Non apor natsi longle kejoi kedolang, natlo kedopo, natlo kedampo. Lasonsi Vosik niphai 15 Phuloni constituency keparlo angkang Sok Longtar Jangphong arlok Tortilangso Longhu lapen Rongkep arat atum chingrumsi Tortilangso lapen Sok Longtar tovar krongni kachethak along Rongkep arat atum chingrumsi longle patta nangpi petik pump storage project thihek pen PSP pekthekthe. Lapen longle patta nangpivek tha Karbi Anglong Autonomous Council kechari kethe keding atum patta nangpipe pulotangte tovar paselam longle pusi Ramsing Ronghang Sok Longtar rong asar pen lamthe chepaklangpon. Ho mondol atum dang ho, komane akethek muchot atum ta vangpo. Hem adon adon photo ko uthai dam, adon adon karju dam, nangtum arong don kanlo, amuka hem bang kanlo pu laso karju thap lapen amen a-list kepon abangke pini pen kingtonoi, lapen laso alam clear jetik nelitum aphan laso map nangpaklang thekthetik, lapen ko-an ma longle kedamji, lapen nelitum aphan patta nangpipe tik abangke laso survey ta ington nangpo, lapen ako eson abang neli puthuji, labangke pini pen abangke nelitum dak rong arat pensi, Rongkep arat pensi nelitum nangpachinilo, pini pen abangke company ta nanglut longlelo, laso alam nang department asor ta nanglut longlelo. Patta longdet aphi compensation ko-an ma kelong nangji, chiri isi along ko-ansi kelong nangji, la tokjir pen nangpaklangdet tha ansi longle sitame pekpon thekji pusi pherangke thengno pachinidun. Abangke number one ke la patta nelitum aphan nangpache-ot vek nangpo lapente nangpivek nangpo. Anke lalo next, number two ke lasonlo nelitum documents pipo. Pini ke ARO abang ave, pini ke amuk tahuk hente nelitum dak inglong pen ko-an kanglit kangther nelitum kedam. Kosto nelitum an chochejunje pen kedam nelitum aphan patta abang nangdengdedet iti. Lasi non abangke nelitum ke alangli Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta nelitum ahin pen abangke nahok pen alangli dak chevangsi akengpak nangchebisi nelitum along nanghumrisi la longle abangke nelitum aphan nelitum kemang ateng nangpapleng pinangpo. Kenam abang pen kejor abang pen nangpaklang vek nang. Nam nangne ke kenam abang ta. Kejor abang ta jor nangne ke. Inglong ko-an lone alangtum le kebui plak plak kali mati. Net ke ko-an lone keparloji. Parlopo lake. Sining jutje tik, longle jutje tik ta net ke parlopo. Go mek pulo ne pine la keparlopo. La keparlo ke. Alangtum ahem ta parlolo bo. Nelitum ahem ta parlo. Sok thoi inglong ta parlolo lake. Mek pu abang parlolo. La keparlo alanglitum kroi pu he, ahem chipi pu he. PRF nangparloji pu alam klardak pen nangpachini nangji. Jongsi ahok ahak pulotangte ladak Rongkep arong along ke reserve nanglut longle pusi pachinidun. Phuloni pen Dirjuna Rongpi, Karbi Anglong Live.